Tervist, head Fookuses saate vaatajad. Mina olen Markus Järvi ja teisel pool stuudiolauda on Varro Vooglaid. Tere, Varro. Tere, Markus. USA avalikkust ja Eestit ja maailma, võiks öelda, on vapustanud hiljuti toimunud USA konservatiivse meediategelase ja aktivisti Charlie Kirki atentaat ja tema mõrv. Täna räägime natukene sellest ja siis võib-olla räägime ka mõningatest kodumaa poliitika viimastest taandarengutest, mida vist arenguteks siin ei ole võimalik enam midagi nimetada. Aga Kirk, kahtlemata üks asi, mis on USA-d nagu läbi ja lõhki vapustanud ja näidanud seda, et millises olukorras tegelikult või millises väga tõsises lõhes USA ühiskond ja tegelikult üldse kogu lääne ühiskond minu arvates praegu on. Ja kahtlemata väga traagilised sündmused ja sündmused, mis omavad potentsiaali käivitada kas just samavõrd, aga võib-olla isegi veelgi traagilisemad sündmused. Sellepärast, et Ameerika Ühendriikide ühiskond on sügavalt lõhestunud juba enne seda ja nüüd see lõhestumine on süvenenud ja laienenud veel väga suurte sammudega. Et mis siia nüüd järgnema hakkab, see on üks väga tõsine küsimus, igal juhul pilt paistab väga sünge olevat. Tõesti tundub, et pilt on sünge, et siin on mitmeid, kui vaadata Twitterit, endist Twitterit, praegust X-i, siis millest on saanud peale Elon Muski selline konservatiivne üks peamisi konservatiivseid ühismeediaid, siis seal ikkagi on välja toodud korduvalt seda, et ja mitmed on kommenteerinud seda, et see energia või see nii-öelda, ütleks ka viha, mis on nüüd ikkagi paremal tiival selle peale, mida tegelikult need mõlemad sündmused, Irina Zarutska mõrv ühe retsidivisti poolt, seal juba 22. või 23. augustil, mis tuli siis vahetult enne Charlie Kirki mõrva välja muuses, need kaadrid. Ja siis Charlie Kirki atentaat on ikkagi tekitanud sellise nii-öelda, kuidas öelda, laine USA-s, et see peab kuhugi nagu välja jõudma, see peab nagu purskama kuhugi, see peab midagi sellel, peab mingi tulemus selle peab olema, et inimesed ei võta vastu enam seda nii-öelda mingisugust head mõtted ja palved, ideed, eks ju, et nüüd mõistame hukka ja läheme kuidagi edasi selle asjaga. Ei, et siin on nüüd midagi väga tõsist toimunud, ühiskond on lõhki ja paljud ütlevad seda, et tegelikult me ei ole võimelised enam koos eksisteerima selle niinimetatud teise poolega, selle pahemliberaalsete terroristide, hullumeelsete nii-öelda poolega, kes on plaksutanud Charlie Kirki mõrvale. Jah, need reaktsioonid enne kõike, mis on tulnud nii-öelda vasemalt poolelt sellele väga inetule intsidendile, kui pehmelt väljendada, on eriti muret tekitavad. Sellepärast, et kui ikkagi nähtub, et mitte lihtsalt inimese mõrva peale, vaid inimese eriti vulgaarse mõrva peale avalikus kohas, demonstratiivselt kõikide inimeste ees ja eriti veel inimese puhul, keda väga kõrgelt hinnatakse, austatakse, kellest nähakse teisel poolel liidrit, sõna otseses mõttes juubeldatakse. Mitte üksikute isikute poolt, mitte 10 isikute poolt, isegi mitte 100 isikute poolt, vaid 1000 isikute poolt. Siis see näitab, et midagi on ikka ühiskonnas täiesti katki läinud. Et ise küll ei kujutaks hästi ette, üldse kohe kujutaks ette, et kes iganes näiteks meie poliitilisest vastasleerist maha lastaks avalikus kohas, avaliku sündmuse ajal, et siis tuleks välja reaktsiooniga, et sai mis tahtis ja teenis välja, mida ta oli ise külvanud enam-vähem ja parastele, et ongi hea, eks ole, teeks mingid naeruga segatud videosid kuskile Twitterisse või TikToki või kusagile mujale. Et see, et niisugune reaktsioonide laine tuleb, näitab, et asi on ikka väga halb. Väga halb. Mina ütlen ausalt, et tegelikult praegu see kõige suurem küsimus võib olla tulevikku vaadates ongi see, mis Ameerika Ühendriikides selle peale saama hakkab. See on natuke nagu selline tormijärgne olukord, et näed, et väga mustad pilved on kogunenud ja saad aru, et siit hakkab tulema nüüd korralikult. Mis siit täpselt tuleb, kelle majal katused lähevad, kellel ei lähe, seda veel täpselt ette ei tea, aga fakt on see, et hästi see asi ilmselt ei lõppe. Ja vaat siuke tunne on.
Mul aga tunne, ma võiksin kirjeldada seda pigem sellise nii-öelda Franz Ferdinandi momendina, tähendab enne esimest maailmasõda. Et Franz Ferdinand Serbias maha lasti ja sealt läks nagu asi liikvele. Et ma kahtlemata ei pea Charlie Kirki selliseks inimeseks, kelle peale võivad nüüd valanduda nagu kolmas maailmasõda, eks ju. Rääkimata sellest, et võib-olla mingil määral kolmas maailmasõda juba käib. Aga USA ühiskonna ja üldse nagu lääne ühiskonna mingeid alustruktuure siin nüüd küll kõigutatakse ja hakatakse ilmselt kõigutama. Ja minul on küll selline tunne, et vaadates praegust nagu seda olukorda, ma olen kommenteerinud seda ka sotsiaalmeedias, nagu peamine, mis paistab silma, on ikkagi see, et kogu see nii-öelda kampuste ja USA ülikoolide seltskond on nüüd ikka väga kaugele driftinud ja minus kasvab veendumus sellest, et tegelikult need ülikoolid, suurem osa ülikoole tuleks põhimõtteliselt konservatiivse valitsuse poolt sulgeda, kui ohuna demokraatiale ja tsiviliseeritud ühiskonnale. Et me ei saa ka mingisugust, ma ei tea, terroristlikku rakukest kuskil pidada või punakomissaride löögiüksust aksepteerida, eks ju, ühiskonnas. Aga kui sul on nagu sellised kampused, mis radikaliseerivad inimesi kuni sinnamaani välja, et nad on valmis Charlie Kirki mõrva peale plaksutama ja kirjutama nagu siin Seattle Central College'i keskülikooli või mingisuguse õppeasutuse seina peale kill all Charlie Kirks, tapke kõik Charlie Kirkid maha niimoodi. Ja see ei ole üksikjuhtum, eks ju, et see on terve laine seda sellist vasakpoolset radikaliseerunud noorsugu, mis niimoodi ütleb, siis ma üldse ei välista seda, et USA-s võiks esiteks see mõte käia väga paljude poliitikute ja inimeste sellest läbi, et me hakkame lihtsalt neid ülikoole ja neid õppeprogramme riiklikel turvakaalutlustel sulgema ja kinni panema. Ja minu silm küll ei pilguks selle osas nagu vähimalgi määral, et ma plaksutaksin selle peale, et väga hea, suurepärane, selliselt noori radikaliseerivad ja ka vägivaldset ideoloogiat õhutavad niinimetatud õppeasutused, mis teevad seda ülikooli hariduse sildi all, tulekski kinni panna. Ja eks mõnegi kurb on selliste protsesside juures see, et eks siis vallandubki see üha süvenev konflikt, mis päädib ilmselt kodusõjaga. Et ega see on ju selles mõttes kõik ette nähtav, et me võime arutada selle üle, et kas niisugused sammud oleks põhjendatud või mitte, aga pole raske mõista, et kuhu need kokkuvõttes lõpuks viivad, sest sealt tuleb jälle omakorda vastureaktsioon ja millele järgneb veel karmim vastureaktsioon, millele järgneb veel karmim vastureaktsioon ja nii see eskalatsiooni ahel läheb. Aga mida ma võib-olla omalt poolt ütleksin, et enne kui nii kaugele ulatuvat järeldusteni liikuda, muidugi peab alati küsima seda põhiküsimust, et mis siis ikkagi juhtus. Ja ega selles osas ei ole ju tegelikult kõik kaugeltki selge. Et see on alati see oht, et me liigume kole kiiresti edasi järeldusteni, et mida me nüüd sellele reaktsiooniks peaksime tegema, eks ole, et hakkame selle üle arutama, aga tegelikult me ju veel täpselt ei tea, mis juhtus. Kedagi pole kuriteost süüdi mõistetud, mingid tõendeid pole esitatud, millele tuginedes saaks kedagi kuriteost süüdi mõista. Pole ühtlasi absoluutselt selge, kas tegutses isik, kes tulistaja oli iseseisvalt, üksinda või koos kellegagi või koguni kellegi tellimusel, eks. Pole tegelikult selge seegi isegi, kas see ikkagi on see päris tulistaja, eks ole. Seal on terve rida küsimusi, et kaasa arvatud nende tõenditega seonduvalt, mis avalikkusele on praegusel hetkel esitatud. Et kui vaatad näiteks seal videot sellest, kuidas väidetav tulistaja üle ühe mingi kampuse hoone katuse põgeneb ja siis sealt alla hüppab, siis videolt on näha, tal ei ole relva. Relva ei ole. Ja me räägime siin sellest mingisugusest päris pikast vintpüssist, millega ta siis snaiperpüssist, millega ta selle lasu väidetavalt siis ligi 200 meetri pealt tegi. Ja hiljem öeldakse meile et kahtlustatava relv leiti metsast, kuhu ta oli selle ära peitnud. Kuidas sa peidad metsas relva ära, kui sa sündmuskohalt põgened ilma relvata näiteks? Väga tõsine vastuolu, seletage ära. Ja mida ma öelda tahan, et küsimusi on tegelikult päris palju. Ja ma olen ise seda päris paljudel kordadel näinud ka, kui on sellised teravamad intsidendid, mis tõmbavad palju emotsiooni üles, siis me jätame selle faasi nagu natukene, kas siis päris vahele, aga igal juhul kohase tähelepanuta. Ma vaatan paralleelselt praegu näiteks
droonide intsident Poolas, eks ole. Kõigile on kohe selge, mis juhtus, eks ole. Venemaa droonid lendasid Poolasse, eks ole, sinna massiliselt sisse, niimoodi oligi kavandatud provokatsioonina. Venelased ütlevad, aga meie ei ole sinna oma droone saatnud. Ei ole meie droonid. Siis vaatab pilte, eks ole, Poolasse on kukkunud droon elumajas, elumaja klaasid on kõik aknad on terved. Ma ei tea, mis juhtus. Ma ei tea. Mina ei veeda midagi. Aga fakt on see, et selle info pinnalt, mis meil on esitatud, ei saagi järeldada, et kõik oleks juba selge. Nii et seda ma nagu teatavas mõttes näen ohuna. Ja siin võimalusi on mitmeid. No väidetavalt on see niinimetatud Charlie Kirki mõrvar nüüd juba tunnistanud üles oma mõrva vähemalt. Et tõsi, et ta elas koos niinimetatud soovahetajast niinimetatud transsoolise partneriga, eks ju, see on ka teada. Ja just hiljuti oli ka see juhtum, et kus siis üks teine niinimetatud soovahetaja transsooline tulistas USA katoliku koolis lapsi ja vigastas vist 15 või rohkemgi ja tappis mitu last. Täpselt samasugune nagu põhimõtteliselt vaata, et peaaegu teemonlik intsident, eks ju, katoliku koolis. Aga need küsimused kahtlemata on ja jäävad, et ega siin ei ole tõesti nagu asjad veel selged. Ja mida tasub alati nagu tähele panna kõikides nendes asjades, et meil kaasa arvatud siin ja tegelikult üldisel publikul on kadunud ära igasugune usaldus avaliku narratiivi vastu. Ja veel hullem on see, et sageli on kadunud usaldus ka uurimisorganite aususe vastu. No täpselt, see ongi tingitud sellest täpselt, et ükskõik sa tõid just nimelt selle sama drooni intsidendi Poolas, eks ju. Et meil on juba eos kadunud ära selline lähenemine, et me üleüldse võtaks seda kuidagi nii-öelda sellisena, nagu meile seda presenteeritakse, eks ju. Siin peab olema midagi muud, siin peab olema mingid muud asjad, eks ju. Ja täpselt samamoodi nagu Charlie Kirki mõrvaga, et avalikus USA-s ka, ega on ikka väga palju tekitanud küsimusi see, et mis Charlie Kirkiga tegelikult juhtus ja kas see mõrvar on ikkagi see, kes teda siin mõrvas, ütleme siis niimoodi. Aga... Ja, pärast seda, kui sulle räägitakse, et Venemaa lasi ise oma Nord Streami juhtmed õhku sirge näoga uudiste saadetest igalt poolt, tekib nagu küsimus, et kui te mulle järgmist uudist presenteerite, siis ma siin liiga palju usaldust ei paigutaks. Või alustame nagu peasündmusega, eks ju, et 9.11, mille 35. juubel või oli siin või? Ja kui sa vaatad seda, et milline oli see ametlik narratiiv. 25, vabandust. Just, loomulikult. Ja milline see ametlik narratiiv oli, eks ju. Ja siis, kuidas need asjad kokku kukkusid, et mingi paari lennuki pärast peaks tohutu mingisuguse teraskonstruktsiooniga maja lihtsalt nagu vabalangusesse minema. Et ei ole usutav. Vähem usutav on see, et läheb vabalangusesse ka building number 5 või 7. Jah, millesse ei lennanud midagi sisse. Millesse ei lennanud mitte midagi sisse ja nii edasi. Et tekib loomulikult see mõte, et tegu on sisetööga ja mina usungi seda, et see ongi sisetöö. See on USA riigistruktuuride enda nii-öelda terrorismiakt oma enda kodanike vastu eelkõige. Ja see eesmärgiga viia USA väed igale poole mujale sisse, süüdistades Saddam Husseini ja ma ei tea keda veel. Aga see selleks. Aga sealt hakkab pihta see, et meile mingit ametlikku narratiivi, kui meile aetakse, eks ju, siis me automaatselt juba kahtleme selles. Et me ei saa seda võtta sellisena, nagu meile presenteeritakse. Küsimuse peab küsima. Mis iganes see vastus lõpuks on, mis kõige tõenäolisemana paistab. Küsimusi peab küsima. Vastasel juhul me asetame ennast automaatselt ise kohe manipuleeritava seisundisse. Aga sinu algse küsimuse juurde tagasi tulles, et see kahtlemata on probleem. Et kui meil on reaalselt selline olukord, kus ülikoolid muutuvad selliseks kohaks, kus tulevad järjepanu välja inimesed, kes hakkavad vägivalla kaudu oma poliitilist agendat edendama, et nad siis seda küsimust ei saa vältida, et mida selle olukorraga siis peale hakata, eks ole. Ega lõpuks ühiskond peab ennast kaitsma.
niisuguste protsesside eest, et ma ei ole kindlasti see inimene, kes kergekäeliselt tahaks ütelda, et hakkame ühte või teist või kolmandat vabadust maha suruma või mingit struktuurijõuga kinni panema. Aga lõpuks on ka niimoodi, et kui see tõesti on juba eksistentsiaalne oht rahule ja julgeolekule, et siis pole ka muud nagu teha eriti. Või on või? Ei ole, et see on tõsi. Kui rääkida nagu Kirki enda isikust, siis silma paistab just nimelt see, et mida Kirk tegi, eks ju. Et jätame nüüd selle kõrvale, et tõesti, et kas Kirki mõrvas see mees, kes praegu väidetavalt on tema mõrvar või mitte. Aga milline oli tema nii-öelda renomee, eks ju. Ja Kirk oli ju mees, kes selle Turning Point USA ehk siis USA pöördepunkt organisatsiooniga tegi mida? Tegi seda, et ta käis kampustes rääkimas inimestega. Nii, Kirk oli sellise avatud diskussiooni ja väitlemiskultuuri ja inimeste keskpõrandale kokku toomise apologeet tegelikult. Ja Kirk korduvalt, muuseas ka Tucker Carlsonis saates, kui ta käis külas, rääkis sellest, et meil on vaja deradikaliseerida USA ühiskond. Meil on vaja need äärmused siit nagu nüüd jättagi äärmusteks ja jõuda kokku taas nagu sellistele kesksetele Ameerika konstitutsionaalsetele väärtustele, üldinimlikele väärtustele. Tõsi, Kirk oli väga selgelt üsasisese lapsetapu, abordi vastu, eks ju, pidevalt rääkis selle vastu. Kirk oma sellises algses positsioonis oli niisugune selge Iisraeli toetaja, eks ju. Ütleme niimoodi selline kõige klassikalisem USA, vaata, et peaaegu nagu peavoolu konservatiiv, eks ju. Ja kahtlemata, kelle positsioonid oleks, ma ei tea, 20 või 30 aastat tagasi olnud juba täiesti, kasutades võõrkeelset sõna mainstream või peavool. Nii. Ja kes nagu tuli ja rääkis inimestega juttu, istus ka seal sel hetkel, kui ta mõrvati, istus sel hetkel inimestega, kampuse ülikooli õpilastega ja noortega koos ja diskuteeris nendega. Ehk siis maha võeti, tapeti ja verre uputati teatavas mõttes see kogu vaba diskussiooni ruum. Käilakuju, nii. Ja kogu see vaba diskussiooni ruum üleüldse, kus me tuleme ja ideed võistlevad ja parem argument võidab. Nii. Ja see on tegelikult tohutult märgiline praegu, et verre on uputatud see agora, kus üleüldse tsiviliseeritud diskussiooni saab käia. Ja see on nagu tohutult märgiline ja väga suure ohumärgiga minu arvates, et siit võib nüüd tulla nüüd nagu igasugust. Ja vaadates seda reaktsiooni, eks ju, me räägime kohe ka Eesti Päevalehe reaktsioonist, aga vaadates seda reaktsiooni, kuidas siis nagu inimesed juubeldavad selle peale, et Charlie Kirk on tapetud. See näitab seda, et nüüd pahempoolsetel on ikkagi igasugune mõistus kadunud, et kes üldse on nii-öelda nende vastane, kes ja milliseid inimesi nad peaksid ründama ja mitte. Et Kirk oli nagu, kuidas öelda, kõige peavoolulikum konservatiiv, kõige hea loomulikum konservatiiv üldse, kes teile kunagi on vastu panna. Ja sealt edasi võivad tulla hoopis midagi muud. See ongi huvitav tegelikult, et sealt võivad tulla mingisugused teised tegelased, kes teisse ei suhtu üldse enam niimoodi, nagu Charlie Kirk seda tegi. Aga te olete juubeldanud Charlie Kirki surma peale ja see võib kätte maksta teile. Andes nagu signaali, et teiega tuleb rääkida teises keeles. Ja ma arvan, et see on oluline, et sa osutad ka küsimusele sellest, et kes Charlie Kirk siis oli, et nii palju kui mina teda olen aastate jooksul jälginud ja tähele pannud, on alati silma jäänud see, et tegemist on äärmiselt viisaka inimesega, äärmiselt heatahtliku inimesega, avatud, rõhutatult sellise dialoogi valmihoiakuga. Need on lugematu hulk neid klippe, kust me näeme sellist olukorda, kus teda rünnatakse väga teravalt verbaalselt, aga ta ei vasta samaga. Ta alati vastab, et oot, et ärge sildistage mind, ärge pange mul nimeskülge, ma kutsun teid sisulisele arutelule.
Kas tahate ainult sildistada või tahate sisuliselt arutada? Tahate sisuliselt arutada, aga palun, esitage sama argument, ma kuulan ära ja vastan teile. Kutsus kogu aeg diskussioonile, dialoogile. Ja selles mõttes see mõrv on nagu hästi sümboolne. Et teatud mõttes tapetakse mitte isik, vaid tapetakse dialoog, eks? Sest ta kehastas seda dialoogi valmidust ja soovi pidada dialoogi, ületada erimeelsusi dialoogi kaudu, mitte vägivalla kaudu. Ja kui sulle selle peale vastatakse, aga vaata mees, me ei talu sinu dialoogi ja me just nimelt vastame vägivallaga, mitte argumendiga, siis see on tohutult suure sümbolväärtusega sündmuste jada. Ja selles mõttes on, sa mainisid juba seda Eesti Päevalehe juhtkirja ka, ikkagi äärmiselt problemaatiline hakata mõrvatud inimest, kellel on pere, mitu väikest last, eks ole, kes on vastupidi kehastanud sellist heatahtlikku hoiakut, dialoogi valmidust, sildistama rassistiks, mingi vihkamise õhutajaks, sallimatuks, see oli muljetavaldav hulk silte, mis selle kohe kaela riputati. Et see lihtsalt ei vasta tõele. Lihtsalt ei vasta, kui sa kuuled ka, mida räägivad inimesed, kes on teda sõbrana tundnud palju aastaid, Candice Owens näiteks ja teised, kes ütlevad, et ta oli kõige meeldivamaid, heatahtlikumaid, abivalmivamaid inimesi, keda nad üldse on tundnud, siis see on ikkagi väga groteskne. Väga groteskne ja mingit pidi, ütleme, see Eesti Päevalehe reaktsioon oli natukene nagu sordineeritum, aga sa näed, et seal all on see sama vaim, kes lihtsalt sõna otsa mõttes juubeldab tema maha laskmisele, eks ole. Ta ei saa ennast nii avalikult siin näidata, aga sisuliselt näed sama lõusta seal taga. Täpselt, ja need on täpselt selle sama hoiakuga inimesed, kes seal USA kampustes juubeldavad. Nii ongi. Eesti Päevalehe juhtkiri on, ma ütleks, et see on võib-olla selline kõige haigem poliitiline propaganda ja ideoloogiline propaganda, mida ma olen üle pika aja üleüldse ka Luigemeediast ja Eesti Päevalehest näinud. Ja see on juba päris suur saavutus, sest seda propagandat tuleb sealt iga päev ja kõikidest torudest, nii Prigožini protsessid ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Nii, aga see juhtkiri, teatas mõttes, sa ütlesid väga hästi, et sealt paljastub see sama lõust, mis nende inimeste juubeldustest paljastub. Nii, juhtkiri kannab pealkirja Verine hoiatus USA-st Eestilegi. Ässitajad hävitavad inimlikkuse. Ehk siis kohe pealkirjas paneb Eesti Päevalehe juhtkiri süüks sellele protsessile, sellele mõrvale. Kirki enda isiku. Charlie Kirk on ässitaja, on ässitaja kes on hävitanud inimlikkuse. Ja ta on hävitanud inimlikkuse ära. Kujutad sa ette, et sellisel õrna hingega kolledži ja kampuse rahval ei olegi muud võimalust, kui võtta põhimõtteliselt relv ja minna tulistama Kirki. Nii, sest ta on nad ässitanud nii kaugele, et nende oma enda inimlikkus on kadunud selles protsessis. Nii, no valelikumat asja on raske välja mõelda üldse köökist, nagu me oleme siin juba rääkinud. Tegu oli mehega, kes rääkis ja diskuteeris lugupidavalt inimestega, kelle peamine töö oli just nimelt lugupidava diskussiooniruumi loomine. Nii, ja sina tuled siin juhtkirjas ütlema, mitte sina, vaid teie seal, tulete ütlema, et tema on ässitaja, kes on nüüd siis olnud peasüüdlane oma enda surmas, on vähe sellest, et ta on oma surmas süüdlane, ta on ka nende inimlikkuse ära hävitanud, kes nüüd on olnud sunnitud tema maha laskma. Jälk propaganda. No seda võib siin tsiteerida veel palju. Ja tõele au andes peab ära ütlema seda, et seal on üks lõik, kus nad teevad selle kohustusliku reservatsiooni, eks. Kus nad ütlevad, kus see ongi, et seda peab muidugi mainima, et ei jääks vale muljet, nagu nad otseselt ja ühemõtteliselt ainult takka kiidaksid sellele tapmisele. Seda ei ole, eks ole. Et siin on, ei, seda mitte. Siin on, ma leian nüüd üles nii kiiresti, et kus see lõik on. Kusagil siin alguses oli selline kohustuslik reservatsioon, et loomulikult, eks ole, teise inimese tapmine pole kunagi õigustatud ja vägivallale pole õigustusi. Aga, ja siis hakkas tulema, eks ole, kogu seda juttu, mis on tegelikult olulisem kui see osa, mis jääb enne seda aga, nagu sageli on, eks. Et tehakse see kohustuslik reservatsioon ära. Ei, ta teeb seda kohe siin alguses. Ja. Üks mõrv räägib rohkem kui 100 ümarlauad ja artiklid. See on kohutav ja ühemõtteliselt hukkamõistu vääriv jälk kuritegu. Mõrtsukas, kes tõstis relva teise inimese vastu, on süüd. Ja. Nii, see on see reservatsioon, see kaavead kohe siin alguses. Aga nii. Siis läheb lahti. Siis läheb lahti. Ent paljugi sellest, mille eest Kirk seisis, on ikka hull kraam. Teadlaste pikalt saatmine COVID-19 pandeemia ajal, varjamatu rassism. Varjamatu rassism. Mina kutsuksin üles, tooge mulle üks näide sellest, kus Charlie Kirk on praktiseerinud rassismi.
üks näide, te räägite varjamatu rassism, et see isegi varje, avalik rassism, eks ole. Te ei suuda ühte näidet ka tuua, nii et see on nagu selles mõttes jõhker laim ka. Ukraina mõnitamine, kus ta on mõnitanud Ukrainat, kristliku usufanatismi ja relva kandmise tagant kütmine, Trumpi vastaste armutu tümitamine niimoodi. Et noh, ühesõnaga selles mõttes täiesti selline arutu irratsionaalne sildistamine, vaata sõnavara juba. Armutu tümitamine, see enam loob selline pildi, nagu oleks malakaga kallale läinud kellelegi, peksa andnud mingi selle Trumpi pooltöötele, kes kuskilt Trumpi vastastele, kes Trumpi vastu meelt avaldavad, et mitte midagi sellist pole olnud. Et noh, me teame, mida tähendab COVID-19 pandeemia ajal teadlaste pikalt saatmine, Ukraina mõnitamine, varjamatu rassism, need on täpselt need sildid. Sa ei poolda massiimmigratsiooni, rassist. Sa ei poolda massilist süstimist ja pealesurumist, eks ole, valitsuse karistuste ähvardusel, mis on siis teadlaste pikalt saatmine. Sa ei poolda Eesti maksumaksjate raha lõputus koguses Ukraina korruptantidele kantimist, et see ära varastaks või USA relvatööstusele, kellel iganes, siis Ukraina mõnitamine. Et noh, niimoodi läheb järjest. Et see on lihtsalt, sa ei võta omaks ette kirjutatud positsiooni ja koheselt sildi ära niimoodi. Ja täpselt niimoodi opereeritakse siin. Ja siis justkui ei teaks või ei ole vaevutud tegema selgeks kogu Kirki enda Turning Point USA sellist tegevuspõhimõtteid ja Kirki enda avalikku kuvandit, öeldakse, et selline stiil, agressiivsus ja sallimatus ei kuulu demokraatiasse, mis peaks ideaalis otsima kompromisse, arutelu ja üksteise ärakuulamise kaudu. 180 kraadi vastane sellele, mida Kirk tegelikult tegi. Nii, täpselt vastupidi. Tema just tegi seda, et ta kutsus dialoogile, soovis kompromisse üksteise ärakuulamise kaudu. Nii. Mitte kompromisse tõega, aga kompromisse selles mõttes, et oleme valmid teineteisega diskuteerima ja arvestame teineteisega. Ja oleme valmid edasi minema nüüd koos ikkagi ühise rahvana siin, et aitab küll, et miks me peaksime nagu radikaliseerima teine. See oli Kirki üks peamiseid nagu motosid. Nii. Avalik debatt särisegu ja olgu kirglik, ent peab demokraatias keskenduma lahendustele, mitte vastaspoolest hävitamisväärse vaenlase kuju loomisele. Mida? Raske midagi öelda üldse. Mis asja? Hävitamisväärse vaenlase kuju loomisele. Jällegi, põhimõtteliselt 180 kraadi vastupidine. Tooge mulle Kirki tegevusest üks selline näide, kus Kirk on rääkinud vastaspoolest kui hävitamisväärsest vaenlasest. Nii, see on juba see klassikaline viis, nagu dehumaniseeritakse vastane, eks ju. Kas ta on olnud nagu sellist kööbelslikku nagu propagandat rääkinud? Et ma ei tea, neegrid tuleks ära hävitada või keegi tuleks ära hävitada USA-s. No täielik joga. Ja siis tuleb muidugi puänt. Siis tuleb puänt. Kus juba lugema hakkasid, loe edasi. Kirki surm, ja see on nüüd puänt. Kirki surm oli muu hulgas tema enda õhutatud poliitika traagiline peegeldus, sest sallimatus nakkab ja võimendub. Pingete õhutamises on samamoodi süüdi ka radikaalid teiselt poolelt. Nii, ma vaata nüüd, et siis Kirk oli oma enda nii-öelda sallimatuse põhjendatud ruumi või sellise kultuuri tagajärg, ohver. Nii. Ise lõid koletise, ise said sema läbi surma. Nii, võt selline olukord. Aga kujutad sa nüüd ette seda, et tõepoolest keegi saab surma. Nüüd ütleme niimoodi, et see sama, ma ei tea, siin EPL-i keegi selline vihaõhutaja meie arvates niimoodi, et keegi radikaliseerunud hull näiteks tuleb ja ma ei tea, mõrvab ta. Nii, hoidku jumal selle eest, et sellist asja juhtuks. Nii, aga mõrvab ta. Et kujutad sa ette, et keegi kuskil tuleb konservatiivses leeris sellise asjaga üldse peale. Et mina kirjutan näiteks, ma ei tea, juhtkirja või peatoimetaja Veeru, et ütlen, et nii, aga midagi pole teha. See oli tema enda õhutatud poliitika traagiline tagajärg ja peegeldus. Nagu, ma enne tee kõik ära, et oli küll jube mõrv ja õudne asi, aga ma lõppkokkuvõttes ei ole võimeline tegema seda asja, et lihtsalt ühemõtteliselt see mõrv hukka mõista ja ma suu kinni panna. Et see maksab mulle 0 eurot ja Eesti Päevalehele ka oleks maksnud 0 eurot oma suu
kinni panna selles küsimuses ja vaikida. Ja ometi otsustasite kirjutada sellise juhtkirja. Ja siis, kui vaatad seda juhtkirja päris lõppu, siis see lõpeb sellise halvasti varjatud üleskutsega nii-öelda vaenukõne kriminaliseerimisele, eks ole. Nii siit kui ka sealtpoolt ookeani tulevad selged hoiatused. Me ei tohi viha õhutamisega kaasa minna. Liiga palju on kaalul. Mis sa nüüd tahtsite öelda siis? Et selles mõttes, et niisugune tegevus nagu Charlie Kirk praktiseeris, et minna, astuda avalikes kohtades dialoogi, kutsuda dialoogile teisi, on viha õhutamine ja need seisukohad, mida ta väljendas, ei tohiks siis olla enam lubatavad avalikus ruumis. Seda tahate öelda, me ei tohi kaasa minna selle viha õhutamisega, liiga palju on kaalul. Mis teha tuleks teie arvates? Ära keelata. Avalik diskussioon, valede seisukohtade väljendamine, see on lahendus siis. Mitte see, et vägivalla kasutamine teatud tegelaste seltskonna poolt avaliku diskussiooni aseainena on probleem, vaid avaliku diskussiooni astumise püüdlus valede seisukohtade baasilt on siis see probleemi põhjus, mis tuleb likvideerida. Et on täitsa hämmastav värk. Ja ma mõtlen ka selle peale, et ma ei tea, näiteks kui mind või sind oleks mõnel koroonavastasel meeleavaldusel maha lastud. Huvitav, kas siis oleks tulnud mingisugune sarnane jutt Eesti Päevalehelt või? Vägivallale pole muidugi õigustust, aga olgem ausad, eks ole, et eks nad ise olid siin ka ikka päris palju seda vihkamist õhutanud ja sallimatust ja sellist venemeelsust siin ikkagi üles lõõtsutanud ja on selge, eks ole, et inimestel ühel hetkel saab karikas täis ja teatud mõttes tuleks nagu mees poistel peeglisse vaadata, ma ei tea. Kõikide märkide järgi küll, jah. Midagi sellist oleks tulnudki. Et niimoodi, et jah. Ega vägivallale pole õigustust, aga ma tahan ütelda, et päris nii see tegelikult ikka ei ole teadet. No niimoodi kirjutavad moraalsed värjed, et kui tsiteerida klassikuid, elavaid klassikuid, kes Luige meedias muuseas siin 15-16 aastat tagasi üles astusid. Et Rein Rauda, et see on moraalsete värdjate artikkel. Nii et jama on ainult selles, et keegi ei ole tahtnud oma nime siin alla kirjutada. Huvitaval küll jah, et keegi sellist asja, et on see nüüd anonüümne jah, nagu ma ka Facebookis kirjutasin, mina küll arvan, et avalikkusel on õigustatud ootus teada, et kes sellist teksti produtseerib. Kusjuures see on üldse lehtede puhul see, et kui nüüd ikkagi kirjutatakse nagu eriti haigeid ja poliitiliselt propagandistlikke juhtkirju, siis tegelikult peaks olema ka ausameelsust, et ütelda tõepoolest, et kes selle nüüd on kirjutanud nii. Või vähemalt leht, kui ta on selle avaldanud, eks ju, enda positsioonina. Tõsi, juhtkirja ei tavaliselt ei kirjutata alla, et kes selle kirjutas nii. Aga tegelikult lehel peaks olema valmidus ütelda, et okei, selle tänase juhtkirja on kirjutanud, ma ei tea, siin see ajakirjaniku hakatis siin sellest meie arvamustoimetusest nii. Et see peaks olema valmidus. See on Vilja Kiisler näiteks. Nii. Siis tuleks öelda. Jah. Sina kirjutasid. Jah, täpselt. Ja võtta vastutus nende sõnadest. Eks see ongi teatud mõttes selline argpükslikkuse formaat. Niimoodi käsitletud see juhtkiri. Ma mäletan, kui meie veel Objektiivis omal ajal juhtkirju kirjutasime, siis meil oli, ma ei tea, kas eksplitsiitne või implitsiitne selline kokkulepe või arusaam, et juhtkiri ei ole see koht, kus sa paned need kõige krõbedamad asjad kirja, millele sa oma nime ei tahaks nagu alla kirjutada. Pigem vastupidi, eks ole. Et juhtkiri olgu pigem selline üldine, eks ole, et kus ei ole see koht, kus tahad midagi teravat öelda, siis ütled loomulikult oma nime. Aga siin on nagu vastupidine printsiip. Kõige krõbedamad, siis teeme anonüümselt ja poeme selle anonüümsuse loori taha, nagu, et siis ei pea nagu vastutust võtma. Et naljakas on vaadata sellist praktikat. Aga muuseas, ma ei tea, tahtsid selle juhtkirja kohta veel midagi ütelda? Aga mul ei olegi midagi öelda. Et äärmiselt mage ja pehmelt öeldes. Pigem võiks isegi öelda, mis see täpne sõna oleks, see on tegelikult alatu. Võib-olla. Otsides täpsemad sõna lihtsalt. Äärmiselt alatu. Me räägime ikkagi mõrvatud inimesest, kellest teevad maha naine ja 2 väikest last, eks ole. Ja sa tuled välja sellise tekstiga, et eks sa ikka ise oled paljuski süüdi selles, et sind maha lasti. Absoluutselt vale kusjuures. Aga mida ma omalt poolt mainiksin on see, et ma ei ole Kirki väga jälginud pikalt. Ma tean tema olemasolust ja ma tean, mida ta teeb ja olen näinud 1, 2, 3 klippi, aga ma tegelikult selle mõrvamise intsidendi järel mulle meenus, miks ma mingil hetkel ei pööranud tema tegevusena eriti tähelepanu. Ma vaatasin mingisugust debatti kusagilt ülikooli kampusest, kus ta väljendas väga jõuliselt selliseid selgelt mõistuse vastaseid sionistlikke seisukohti. Ja ma mäletan, et ma toona vaatasin, et okei, et kui on sellise tegelasega tegemist, eks ole, ja ma näen, et siin ei ole enam ratsionaalne argumentatsioon, vaid on selline, mingi agenda edendamine, mille eest ilmselt keegi sulle maksab, eks ole, et seda teeksid. Siis minu hinnangul tegemist ei ole
ausa inimesega ja ma ei näe põhjust seda narratiivi nagu edasi jälgida või tema avalikku tegevust. Et see oli minu jaoks nagu peletav selline faktor. Paljudes küsimustes täiesti õige seisukoht, moraalsed küsimused, eks ole, seal alates abielust, sooideoloogiaga seonduvatest küsimustest, sündivate laste tapmisega seonduvalt, eks ole, rääkimata laiemalt, eks ole, libertaanlik opositsioonid, mis on mulle väga sümpaatsed, välispoliitikaga seonduvalt mitmetes muudes küsimustes, see, et Ameerika peaks sõdadesse sekkuma. Kõik õiged positsioonid ja siis jõuad ühe küsimuseni, vaatad, täiesti irratsionaalne agenda. Eks ole, vaatad ka, kuidas debateerija esitab sulle tõsiseid argumente, vastuargumente, seda põhimõtteliselt teatud mõttes nagu naeruvääristad läbi selle, et sa esitad nagu argumente, mis tegelikult ei kannata mingit kriitikat. Ja ma mäletan, kuidas mulle nagu see mõjus nagu nii, et ma ei tea, et ilmselt ei ole siis see mees, kes vääriks tähelepanu. Et see oli selgelt selline moment. Aga mis on nüüd huvitav, lugedes siin viimasel ajal ilmnenud reaktsioone ja selliseid avaldusi on see, et just viimasel ajal, viimase aasta jooksul, eriti viimase poole aasta jooksul, oli tema enda positsioonides hakanud selles küsimuses toimuma väga suur transformatsioon. Ta oli hakanud esitama väga tõsiseid kriitilisi küsimusi enne kõike seonduvalt sellega, mis toimub Gazas ja ka lääne kaldal, eks ole, seonduvalt Iisraeli mõjuga USA välispoliitikale, mis on kolossaalne, eks ole, et mitte öelda peremehe ja vasalli suhtele vastav reaalsus. Ja oli hakanud pakkuma oma platvormil sõna inimestele, kes võtavad väga teravalt kriitiliselt sõna Iisraeli välispoliitika suhtes ja Iisraeli mõju suhtes Ameerika Ühendriikide välispoliitikale. Ja nagu mitmed Charlie Kirki sõbrad on ka öelnud, tal oli tekkinud väga tõsiseid konflikte mitmete tema organisatsiooni rahastajatega, pikaaegsete rahastajatega, juutidest rahastajatega, kes olid ähvardama mitte ainult raha tagasi võtta, vaid pöörduda tema vastu, eks ole. Ja nagu näiteks Candice Owens ütleb, et ta oli väga tõsises isikliku transformatsiooni protsessis parasjagu, nii vaimselt kristlasena kui ka siis avaliku elu tegelasena seonduvalt sellega, et ta nägi, et tal oli, Candice Owens ütleb, et ta oli tõsiselt vastik ja vastumeelne olla sellises positsioonis, kus ta ei saa tegelikult kõikidest olulistest asjadest rääkida vabalt, nii nagu tema südametunnistust ta juhatab, eks ole. Ja ta ei teadnud veel, kuidas sellest olukorrast välja tulla, mida sellega peale hakata, eks ole, aga fakt on see, et ta oli maadles väga tõsiste küsimustega ja oli ilmselt aja küsimus, kus tema vaated selles küsimuses oleks ka tõsiselt transformeerunud, mis omakorda oleks omanud väga suurt mõju potentsiaalselt miljonite Ameerika konservatiivsete noorte hoiakutele ja vaadetele seonduvalt selle küsimusega. Nii et see paraku jääb nagu õhku rippuma. Et minul on alati olnud täiesti eemale tõukav see, kui konservatiivid, eks ole, konservatiivi profiiliks peab olema see, et ma ei tea, vihka Venemaad ja kiida kõigele takka, mida Iisrael teeb. Siis oled õige konservatiiv. Muu pole tähtis, abielu, moraalsed küsimused, see pole nii oluline. Aga tegelikult oleks olnud väga huvitav näha, milline tema teekond tulevikus saab olema, mis saama hakkab, mis toimuma hakkab. Nagu mõned on öelnud, et ta sai surma ennem, kui ta läks nii-öelda full Candice Owens mode'i, eks see, kes ütleb, et mul on ükskõik, arvake, mida tahate, tehke, mida tahate. Mina ütlen, et mina kristlasena ei saa heaks kiita genotsiidi. Ei siin, seal, 3. ega 4. kohas. Ma ei saa heaks kiita etnilist puhastamist, ma ei saa heaks kiita sõjakuritegusid, eks ole. Ja tehke, mis tahate. Ja märgid näitasid, et Kirk oli sinna poole teel, ta oli Candice Owensi parim sõber ühtlasi. Aga jah, väga palju küsimusi jääb õhku. Et kui ma ei väida siin midagi selle kohta, et kes Kirki tapmist kokkuvõttes on, aga pidades silmas seda transformatsiooniprotsessi, on küll täiesti selge, et selles tähenduses oli see ilmselt ka Iisraelil väga kasulik. Ja, tõsi. Ma olen just täna avaldanud ka artikli, mis ka Ron Pauli instituudi lehel oli, mida sina eelnevalt jagasid, aga nüüd on see eesti keeles ka olemas ilusti. Seal on need asjaolud esile toodud. Ja seal on neist väga mitmed esile toodud põhimõtteliselt, kuidas Charlie Kirk keeldus enne atentaati tegelikult Netanyahu rahasüstist ja oli sellises pidevas muutumises ja transformatsiooniprotsessis, mis puudutab Iisraeli. Ja tegelikult ka juba avalikult kritiseeris Iisraeli tegevust ja vähemalt Iisraeli mõju USA sise- ja välispoliitikale, eelkõige välispoliitikale loomulikult. Nii, ja ta osales Ben Shapiro saates,
kus Ben Shapiro, kes on muutunud selliseks nagu israelismi käilakujuks, eks ju, endine konservatiiv, aga tänapäeval nagu pigem sellise USA israelismi käilakuju oma kanalites. Tema saates ütles väga selgelt ja küsis väga olulisi küsimusi Iisraeli kohta, eks ju. Kus väga tagasihoidlikult, aga see Shapiro reaktsioon oli hea. Ja. Mis nüüd toimub, Kus ma ei tea, sa oled seda klippi näinud? Ma ei olegi vist vaadanud. See on nagu selles mõttes tasub vaatamist, et nagu niivõrd elementaarne, et tegelikult meie kohalik konservatiivid peaks ka selle peale mõtlema. Kirk küsib, see oli suhteliselt hiljuti enne tema surma see intervjuu, küsib, et ma ei tea, ma olen nagu mõelnud siin, et kui meile räägitakse COVID-i asjas peavoolumeediast nagu täielikku jama ja me kritiseerime seda, esitame selle suhtes kriitilisi küsimusi. Kui meil Ukraina sõjaga seonduvalt räägitakse täielikku jama, me esitame sellega seonduvalt kriitilisi küsimusi, siis võib-olla, lihtsalt võib-olla peaksime kaaluma seda, et ka Gaza konfliktiga seonduvalt räägitakse meile meediast palju jama ja me peaksime esitama selle suhtes kriitilisi küsimusi. Siis Shapiro nüüd. Mis sa nüüd räägid? Aga tegelikult nagu mõttekohtani, kus sul on nagu valetatud järjest, ühe teise rohepöördega valetatakse peavoolumeediast, eks ole, abieluga seonduvalt valetatakse, Ukraina sõjaga seonduvalt valetatakse, COVID-i asjaga valetatakse. Võtavad järjest, mis kõik need suured asjad on, kõigega seonduvalt on valetatud kogu aeg. Et äkki võib-olla on ka niimoodi, et ütleme, Gazas toimuvaga seonduvalt valetatakse ka. Ja, see on hea test konservatiivile alati. See on väga hea test, et vaadates ka nagu siinsed konservatiivsed välja, et inimesed ikka võtavad ja valivad, et millega ei valetata. Näiteks, ütleme siis nii, võib-olla COVID-iga valetati. Siin kogu ülejäänud rohepöördega valetatakse ja kogu süsteem Euroopa Liidus on rajatud valedele ja veel kord valedele niimoodi. Mis seal pattu selata, et ikka selle Iraagi sõjaga ja, Iraagi sõjaga ka valetati, aga Ukraina konfliktiga ei valetata näiteks. Võt sellega on niisugune huvitav asi. Et see on nüüd kõik, mis tuleb niimoodi äkitselt. See on puhas kuld. Isegi need samad poliitikud, kes kõige eelnevate asjadega seonduvalt valetasid, sellega räägivad, vaata üllatavad. Sellega üllatavad head juttu. Üllatavad tõest juttu. Tõest juttu on hakanud rääkima. Nii. Või siis teine asi on näiteks see, et kõik kogu kabaal on rääkinud kogu aeg sellest, et inimesi tuleb vähemaks saada. Nii. Inimesi tuleb vaktsiinidega vähemaks saada. Inimesi tuleb kultuurisõja kaudu vähemaks saada, et nad ei oleks võimelised enam normaalseks, viljakaks pereeluks. Aga ja nii edasi, see on kõik juba halb niimoodi. Aga siis äkitselt 1956. aastal sotsialistliku, kommunistliku terrorirežiimi poolt siin kehtestatud abordiseadus on selline asi, mis nagu näkitsi, et inimõigus peaaegu. Seda küll ei puutu. See on küll nagu asi, mis on nagu meie nagu väärtus. Et last peab ikka tapma emaüsas. Nii. See on nüüd minu jaoks nagu konservatiividele või võtame sinna samasse jatta selle sama Iisraeli. Nii. Selle sama Iisraeli. Et äkitselt seal nüüd ei valetata. Et see on nüüd pühamast püham. Et see on nüüd see sõda, kus on kõik hästi. Nii, kus lapsi ei tapeta ja kõik on hästi. Et see on konservatiivile tegelikult väga suureks, kuidas öelda, testiks, et kas ta võtab kõik need asjad läbi ja hammustab sellest avalikust ja ütleks nagu teemonlikust propagandast läbi või on ta valmis ikkagi võtma osa seda teemonlikku propagandat vastu. Ja Kirk oli just nimelt selles muundumisprotsessis suhtes Iisraeliga. Kõikides teistes positsioonides tal oli juba nagu enam-vähem õige positsioon, eks ju. Aga nüüd selles ka ta hakkas muunduma ja see on huvitav. See artikkel igatahes, mille on kirjutanud Max Blumenthal ja Anja Parampil, sellised autorid, on päris huvitav. Seda tasub vaadata ja tasub eelkõige seda lugeda selles tähenduses, et see kirjeldab tegelikult väga hästi seda, et kuidas selline USA konservatiivide ühine telk on ka murenemises.
ja seda ühtset telki selles Iisraeli küsimuses hakkab olema üha vähem ja üha vähem. Et inimesed ütlevad, et kuulge, kelle eest te nüüd sõdite siin, mis asi see nüüd on siin USA välispoliitikas, et miks siis, kui Iisrael nõuab, et tuleb Iraani pommitada, miks siis pommitatakse kohe? Nii. Rääkides selgelt vastu sellele, mida Trump oli eelnevalt öelnud, et ta väliseid konflikte ja sõdu ei hakka pidama. Nii. Pettes oma valijaid, pettes tegelikult kogu seda maaga peamist ideoloogiat, et USA ei sekku välispoliitiliselt. Nii. Ja see ühine telk on hakanud ka murenema tegelikult USA's. Ja siin toodi välja isegi üks väga huvitav protsent, et kui palju USA konservatiivid üleüldse on Iisraeli meelsed. Ma nüüd praegu seda üles ei leia, aga see oli midagi 20-ga. Nii, et noorte seas. Midagi 20, 24% noorte seast võtab veel vastu seda propagandat, mida tehakse Iisraeli puhul. Aga suurem osa, peaaegu 80% enam ei võta. Nad on saanud väga kriitiliseks selles osas. Ja tegu ei ole nende samade nii-öelda palestiinameelsete mingisuguste protesteerijatega ja vasakpoolsete hulludega, vaid lihtsalt küsimusega nendega, kes esitavad küsimusi Iisraeli tegevuse suhtes ja selle suhtes, et kas tal peaks olema meie enda maa USA sisepoliitikale ja välispoliitikale selline mõju ja selline lobitegevus peaks olema aktsepteeritud või mitte. See koht siin on sedasi, et vaata, kui sa otsid üles minu ekraan on aktiveeritud, siis saab seda siit vaadata. Kui aga Iisraeli genotsiidne rünnak ümber piiratud Gaza sektori vastu tekitas pretsedenditu vastureaktsiooni rohujuure tasandil tegutsevates parempoolsetes ringkondades, kus üksnes 24% noorematest vabariiklastest on praeguseks veel nii-öelda Iisraeli poolel, hakkas ka Kirki vaade muutuma. Olles küll varasemalt korraldanud Iisraeli valeinfot imikute peade maha raiumises 7. oktoobril ning eitanud näljahäda Gazas, hakkas Kirk järk-järgult oma baastoetajaskonnale järele andma. Siin on nagu osutatud selle justkui selleks konjunkturistlik positsioon, eks ole, et kuna baastoetajaskonna vaated hakkasid muutuma, siis hakkasid ka tema omad muutuma. Ma ei usu seda. Ma ei usu, et pigem nii on. Ma pigem arvan, et tegemist oli ausa inimesega, kellel oli raske taluda seda, et kui sa tunned ära, et mingid olulised positsioonid, mida sa oled esindanud, ei vasta tõele, siis sa ei saa nendega koos enam elada. Mulle tundus see pigem tõenäoline. Muuseas, mitmed Kirki tundvad inimesed ütlesid, et ta oli hakanud käima katoliku kirikus missadel oma abikaasaga kaasas, kes oli katoliiklane. Nii et ma ütlen, seal oli taustaks ilmselt ka sügavam isikliku transformatsiooni protsess. Ja tegelikult olgem ausad, et meie oleme seda sama dilemmat tundnud palju aastaid. Et see ongi üks nendest põhiküsimustest ja põhiohtudest, et vaata, kui sa hakkad tegelema parteipoliitikaga, siis on selline oht, et teatud osa tõest tuleb maha salata või isegi minna kaugemale ja teatud küsimustes valetada, sellepärast, et selline on avalikkuse tellimuseni. Ütleme, tõesele positsioonile abordi küsimuses näiteks ei ole avalikkuse tellimust, eks ole. Et sellele positsioonile, et lapsi ei tohiks enne sündimist tappa. Ma ei tea, ma ei ole mingit küsitlust läbi viinud ega tellinud, aga kui suur hulk valimisealisi kodanikke pooldab seda, et abort, laste tapmine enne sündi peaks olema keelatud. No ma arvan, see on väga marginaalne Eesti ühiskonnas, väga väike. No mida sa nüüd poliitikunnas peale hakkad sellega? Ära seda teemat rohkem. Tead, kui palju kordi mulle on seda öeldud? Ilmselt sulle ka, ma ei tea. Ära seda teemat puuduta, sellepärast, et sa peletad sellega inimesi eemale, eks ole. Sul on paljudes küsimustes nagu väga head seisukohad. Ära, saad aru, sa pead kuskilt nagu midagi nagu maha võtma, kui sa muidu vastasel juhul sa peletad inimest eemale. Ja vaata niimoodi ta käib, eks ole. Et samamoodi ma arvan, Kirkiga selles küsimuses on nii, et kui vaatad seda USA protestantlikku konservatiivset seltskonda, siis ütled ka ära, see nüüd selle Iisraeli vastu küll hakka rääkima, et siin on kaotud rahastajad ja toetajad ja kõik nii edasi. Aga vaata, kui sa ikkagi üritad fundamentaalselt aus inimene olla, siis sa ei saa niimoodi. Mul on kaks varianti. See ausus ja mitteausus on selles mõttes 1 ja 0. Kas on, ma ei ütle, et kui sa oled aus inimene, et sul on alati kõiges õigus. Aga ma ütlen küll seda, et kui sa oled aus inimene, siis sa pead ikkagi alati oma südametunnistuse vastu olema aus eelkõige. Et hoidma tõe poole. Selle, mille sa tõen ära tundnud, selle poole sa pead hoidma ja selles vaimus sa pead tegutsema. Ja kui sa kas või mingis ühes aspektis, ma ei tea, ütleme, meil on 10 punkti ja 1, mõtled, siin ma pean valetama, eks selleks, et 9 ülejäänud edendada.
siis ükskõik kui head tööd sa 9-ga teed, 9-ga seonduvalt teed, sa enam tegelikult aus inimene ju ei ole, ka oma avalikus tegevuses. Ja see on see fundamentaalne valik, ma arvan, millega tema ka nagu maadles. Ja sinna ta nende asjadega siis nagu jõudis. Nii et veel kord, et puudub selgust ja ma ei väida mitte midagi seonduvalt sellega, millised põhjusel ja kes ta ära tappis. Aga tõsiasi on see, et kui niimoodi vaadata kui bono, siis ma ei näe, kuidas see asi vasakpoolsele leerile kasulik oleks, et Kirk maha lasti sellisel viisil. Pigem vastupidi, et see annab nüüd teisele leerile väga jõulised hoovad tegutseid, kui niimoodi tegutsete, eks ole, et siis me hakkame teiega hoopis teiste reeglitega mängima ja väga raske vastu vaielda, eks ole. Ei saa eitada, et ega see tõesti ei ole vasakpoolsele leerile kuidagi kasulik. Et tõsi ta on. Muuseas selle negatiiv, selle suhtumise negatiiv, et ära sa sellest räägi, see on natukene liiga kontroversiaalne teema, on just nimelt see, et aga miks sa sellest ei räägi? Nii. Miks sa nüüd ei hakka seda minu positsiooni siin praegu nüüd kaitsma? Nii. Et üks peamine positsioon on see, et me oleme siin rääkinud juutidest niimoodi. Et miks sa ei ütle välja, et kogu maailma seda nii-öelda kabaali ja revolutsioonilist seltskonda juhivad juudid. Ja see on ka seal minul näiteks tekib just nimelt see sama asi, et ma ei saa välja ütelda midagi, milles ma esiteks, mida ma ei pea absoluutselt tõeseks. Nii, mida ma pean tendentsiaalseks parimal juhul, eks ju. Ja mida ma pean, ja mis on väga ühepoolne, eks ju. Et ma võin kinnitada seda, et ilmselt väga paljud revolutsioonilise ja ühiskonna hävitamise eest vastutavad isikud on juudi päritolu olnud maailma ajaloos ja on praegu ka ilmselt. Nii. Aga seal on terve seltskond ja trobikond teisi, eks ju, kes on sama olulistel kohtadel kui mitte olulisematel võib-olla, eks ju. Ja me peame vaatama seda ikkagi mitte ainult nagu ühe seltskonna eraprojektina, eks ju, vaid siin on nagu terve tohutu revolutsiooniline nii-öelda liikumine kogu lääne ühiskonnas, mille vastu me siin oleme, eks ju. Aga see ongi see nii-öelda see tõerääkimise maailmameistrivõistluste negatiiv sellele probleemile, et ahaa, seda sa välja ei julge ütelda, järelikult sa ei ole veel tõde välja ütelnud, eks ju. Juhivad juudid maailma või juhi? Nii. Oled valmis välja ütlema selle? Mina ei ole, sellepärast, et ma ei pea seda sellisena tõeseks positsiooniks. Jah, tahtmata seda saadet nüüd muuta mingiks juudi küsimuse arutamiseks, et see on ilmselt ka oluline teema, mida ilmselt tuleb ka erinevatest aspektidest eraldi käsitleda. Võib muidugi nii palju küll öelda, et näiteks seda, et Ameerika Ühendriigid kui kõige võimsam riik maailmas on. Ja see on väga oluline osa sellest probleemist, mida tegelikult tulebki hakata käsitlema ja rääkima avalikult. On tegelikult totaalselt oma välispoliitikas ja sõjapoliitikas Iisraeli kontrolli. Jah, nõustun. See, kuidas on ostetud üles Ameerika poliitiline eliit ja kuidas on pandud tegutsema mitte Ameerika huvides, vaid Iisraeli huvides, on fundamentaalne probleem mitte ainult Ameerika jaoks, vaid kogu maailma jaoks, eks ole. See, mida me näeme Lähis-Idas toimumas, alates Iraagi sõjast ja sõjast Süürias, nüüd seonduvalt Gazaga, nüüd sõjas Iraaniga, see on ju kõik ka Iisraeli välispoliitiline tellimus Ameerika Ühendriikidele. Mitte midagi enamat. See teeni mitte kuidagi Ameerika Ühendriikide huve. Et kui niipidi vaatad, siis nagu väga paljud tõsised protsessid, mis maailmas toimuvad, tõepoolest ei saa eitada. On Iisraelis koordineeritud, et ma ei näe nagu mingi probleemi selle väljaütlemisega, pole ka varem näinud, et sina ka marut ei näe. Ei üldse ei näe. Ja välispoliitilisele tasandil mida te tahate, et ma siis nagu väga ütlema peaks või mis tohutu sensatsioon on? Jaa, absoluutselt. Välispoliitilise tasandil täpselt sellega ma võiksin nõustuda, et ongi. Nii. Et see on olnud loomulikult mitte ainult üksnes Iisrael, vaid seal on ka nii-öelda nagu USA neokonservatiivsed globalistid, eks ju, kes tahavad USA sõjatööstuse huvid, eks ju, siis on nii-öelda nagu USA hegemoonia huvid, nagu enda huvid, mis võib-olla ei kattu nagu üksüheselt igal pool, eks ju, Iisraeliga. Aga mis puudutab Lähis-Ida poliitikat, siis võib küll ütelda rahulikult, et jaa, kindlasti. Ka viimane Trumpi rünnak Iraani vastu oli põhimõtteliselt Iisraeli tellimus. See on olnud väga selge. Ja siin ei ole üldse midagi öelda, et selle eest on hoiatanud muuseas Ameerika avalikkuses väga mitmed kõrge pilotaažiga kommentaatorid, eks ju. Et nii Mearsheimer kui Tucker Carlson, kui
kes seal veel on olnud, mul on praegu üle ette, aga Mearsheimer ja Carson on olnud ühed, kes on öelnud, et see on USA-le eksistentsiaalne oht, kui USA täidab Iisraeli välispoliitilist tellimust ilma igasuguse kriitikata. Ja see lobi on selline, et kui vaja, paneb USA oma enda rahad, oma enda elud, oma enda ka riikliku eksistentsi mängu, näiteks sõjaga, seal ma ei tea, Iraaniga või kellegi teisega, eks ju. Tal poleks vaja seda teha. Jah, aga väita, et juudid nüüd kontrollivad kogu maailma on muidugi selge lihtsustus. See on ka see probleem, et alati inimestel on hästi lihtne liikuda hästi lihtsatele positsioonidele, mis on nagu suure veenmisjõuga oma lihtsuses, aga mis tegelikult ei korrespondeeru nagu maailma keerukusele. Eks ma ei tea, mida nad maailma kontrollivad juudid, et ma ei tea, kas nad kontrollivad Hiinat näiteks. Julgen väita, et väga küsitav, kas nad kontrollivad Hiinat või kas nad kontrollivad Venemaad näiteks, et see on väga suur osa maailmast juba. Eks selle me saame ikkagi rääkida mingisugustest pigem lääne võimuringkondadest, mille üle nende mõju on nagu ebaproportsionaalselt suur. Aga siingi, nagu sa ütled, eks ole, et kindlasti mitte ainult nemad on erinevad korporatiivsed huvid, mis ristuvad ja mängivad ja selles mõttes ongi nagu väga raske nende inimestega, kes üritavad kõike nagu väga ära lihtsustada, et maailm ei ole kahjuks nii lihtne. Et muidugi oleks, mul ka meeldiks, kui maailm oleks nii lihtne, ma saaksin täpselt aru, kuidas kõik toimub, kes kelle taga on ja kes täpselt võimu teostab. Aga no võt ei ole nii, paraku. See on vähemalt minu intellekt ei ole nii vilgas, et seda nii lihtsalt aru saada, nii terviklikult aru saada. Sinu isa on rääkinud sellest väga hästi, et olukorrad ja nende põhjused on komplekssed. On komplekssed, jah. Sa ei saa, see ei ole võimalik taandada mingisugusele ühele põhjusele ainult nagu asju. Et näed, see grupp ainult nii vabamüürlased, ainult need ongi need, kes tegid selle niimoodi. No, tähendab, võib juhtuda, et on mingeid protsesse, mida vabamüürlased grupina ongi põhimõtteliselt algatanud, eks ju. No, mitte võib juhtuda, vaid see ongi okay, fakt. Nii. Aga kui me vaatame tervikut, siis seal on nagu terve rida erinevaid kompleksseid süsteeme ja kompleksseid põhjuseid, mida kõik tuleks arvesse võtta ja mitte taandada, redutseerida see seletus mingisugusele ühtsele väga lihtsale nagu liinile. Jah, kui selles mõttes on see paradoks, et ultimatiivne taandamine ei ole nii raske, minu arusaamises vähemalt, et lõpuks on headus ja on kurjus, eks ole. On jumal ja on saatan, eks ole, et see, kui te tahate lõplikult reduktsiooni, siis seda ma olen nõus jaatama. Aga võt kõik, mis sinna vahele jääb, see on nagu väga palju keerulisem. On. Ei, selle täpselt. Nii ongi, aga me oleme nüüd jõudnud... Aga jah, mis Charlie Kirki veel puutub, kui nüüd nagu tagasi algusesse tulla, siis üks asi, millest inimesed ilmselt ei anna endale palju aru, kes ei ole tema avalikku tegevust jälginud ja ei tea temast kuigi palju, on see, et ta oli, tegemist ei ole ühega paljudest konservatiivsetest aktivistidest. Et tegemist oli mehega, kellel oli potentsiaal saada ka Ameerika tulevaseks presidendiks. Et mitmed inimesed, kes on temaga kokku puutunud, teda lähedalt tunnevad, ütlevad, et tegemist oli täiesti erakordselt võimeka inimesega. Ja selles mõttes on ikkagi ka kohutavalt kurb, lisaks sellele isiklikule traagikale ja perekondlikule traagikale, mida me siin praegusel hetkel näeme, et me tegelikult ei tea kunagi, kuhu see protsess oleks välja viinud. See teekond, kui paljusid inimesi see oleks inspireerinud, kui paljusid inimesi see oleks kaasa tõmmanud. Et võib-olla me oleksime saanud näha siit järgmist Kennedyt, eks. Kes ka teatavasti ei olnud Iisraeliga kuigi heades suhetes ja kelle elutee jäi lühikeseks, kas selle tõttu või muul põhjusel, aga see on ka omamoodi kurb, et tegelikult need kõige võimekamad inimesed koristatakse eest ära, aga teistpidi jällegi ei maksa alahinnata ega seda nii-öelda märtrite verejõudu, eks ole. Et võib-olla on ka näiteks niimoodi, et see veri, mida ta on siin valanud, suudab tulevikuprotsesside mõjutamiseks teha ära rohkem, kui ta oleks kunagi suutnud elusena teha. Nii et selles mõttes on elu keeruline ja jumala teed on teadmata. Tõepoolest, märtrite verei on kristlaste seeme, ütlesid kirikuisad. Ehk siis ma loodan, et Charlie Kirki valatud veri ei lähe hukka ja ei valgu lihtsalt maha, vaid see tegelikult inspireerib väga paljusid inimesi USA-s võtma tegelikult tema positsioon üle ja võitlema edasi seda head võitlust. Ja mul on väga hea meel tegelikult, et Kirki positsioonid nagu nendel väga olulistes küsimuses hakkasid muunduma ja veel parem meel on mul selle üle, et Kirk oli väga lähedal, nagu sa ka mainisid ja oleme siin maininud jutus juba katoliku kirikule. Ta rääkis ühes oma saates sellest, et evangelikaalile
vägagi nagu mitteomast juttu sellest, kuidas Neitsi Maarja, Pühim Jumalamaa Neitsi Maarja on lahendus sellisele toksilisele feminiinsusele, toksilisele feminismile. Vaadake tema poole ja õppige, kuidas olla reaalne naine, oli Kirki idee, eks ju. Tema, kes sünnitas meile Jeesuse Kristuse, tõelise inimese ja tõelise Jumala. Et see oli Kirki üks idee ja noh, oli selgelt näha, et ta oli teel tegelikult juba kiriku poole. Üks selliseid meediapiiskoppe, ütleks USA-s Los Angelesi abipiiskop Barron oli ka temaga väga lähedastes sidemetes juba ja Barroni järelhüüded Kirkile on olnud ka vägagi kaunid, ilusad. Kusjuures tõesti, palju võiks ju rääkida piiskop Barronist ja teistest. Aga ilmselt on see koht, kus tasub öelda, et nüüd tuleb sinu riiki valitsema minna. Seda niikuinii, aga ma tahtsin öelda tegelikult midagi muud, et kuidas eesti keeles siis ongi, et igavest rahu anna talle issand ja sinu igavene valgus poisku tema peale, puhaku ta rahus. Requiem aeternam dona ei dominet lux perpetua lucet ei rogescant in pace, nagu ladina keeles see kõlab. Aitäh teile kuulamast ja vaatamast!